Yie, wuov yie jiex nyei loh. Yie gauh gox. Yie naaic maaih deix zuov jienv taux 60. 52. Zueiz duqv nyei. Mingh bouh mbuo keqv an jienv bun mienh dimv maah. Bouh mbuo keqv longx jienv naaiv dieh. Jienv taux. Donx jienv huaav wuov deix ziouc gaeqv gu'nguaaic. Mangc haih duih, haih pi, haih cuqv, haih hmien, haih gengh, cingx haih daaih ndov. Haih kaax nyei, nyei jiex naaiv tin daaih koi maanh koi gaen ndov. Ov, ninh gaax mbuo mingh. Auv, 10,000. Naaiv aac. Buangh naaiv gitv naaiv oc. Hei, youh naaic ziex lorz zeiz oc. Oix cuotv naaic se oc. Hei, nyatv oix baeqv nyungc naaic 24 oix hinc mbiouh oc, yangh oc. Hei, faaux oc, cuotv seix mbeih guv oc. Hei, jiu lorz deix oc, yaac hei, naaic dauh. Jiex naaic liuz oc. Hei, sic naaic nyietc oc, zeiz oc. Oix heuc naaic mbuox oc. Hei, nzuonx oc, hungh oc. Ei, fei aac, fai fin nor, maiv heuc oc, yaac mbuonx. Hei, naaic gueix oc. Hei, faaux oc, zuangx zeiv mbuo haux oc. Hei, guangc aac, buov nzuonx aac oc, yaac hei, naaic sienx oc. Hei, zinh aac oc, corc aac. Hei, youh naaic nyienc aac oc, zeiz oc. Oix naaic naaic zeiz oc. Hei, naanc oc. Zinh nyeic jiex oc. Hei, daaih aqv, zeiz naanc oc. Hei, naaic diuc. Hei, baac oc, heuc nzuonx faam oc. Hei, wuov naaic cietv mbaeqv fouc oc, yaac buonc. Hei, naaic zien oc. Baaux mv dorngx, baaux baaux dangh mienh taux haeqv zuqc daaih laaix, mv maaih oix baaux mi'aqv gorx. Mv zeiz douz nqaai oc. Baaux gorx mienh jiex jauv daaih. Zien aac, o, bing aac. Hei, baac naaic dauh o, zeiz o. O, duqv naaic yunc naaiv o. Hei, ziux o, njiec ziux wuov youh o. Hei, mienh aac, tutv baengc o, yaac. Hei, naaic heuc. Hei, faaux. O, duqv liuz zien aqv o. Hei, zeiz benx nunc o, yaac hei, naaic nyanc o.